Ech gesi lo net esou de grousse Problem, dass dat Dokument esou laang geheim sollt gehale ginn. Ech verstinn dem Här Frieden seng Idee, dass en d'éischt wollt an der Chamber schwätzen. Bon, dat ass vläicht haut geet dat net méi esou an dann hätt een och vläicht manner Zäit gehat doduerch. Mir begréissen am Fong och, dass et dann éischter komm ass. Mee ech kann et awer novollzéien, wat hien domadder wollt maachen. D'Chamber ass den éischte Pouvoir am Land. Dat ass ganz wichteg, dass een dat ëmmer erëm widderhëlt, well déi meescht Leit wëssen dat am Fong net. An et gëtt jo oft den Unschäin, a praktesch gesinn ass et jo oft esou, dass d'Ministeren dach awer méi decidéieren am Prakteschen, wéi d'Leit an der Chamber, déi am Fong dann oft just mat Jo ofstëmmen, d'Majoritéitsparteien. Mee et ass wichteg, dat fir ze widderhuelen, jo. Sinn déi steierlech Mesuren, Här Keup, déi, déi elo ugekënnegt gi sinn, well dat ass jo dat Éischt, wat direkt, an do ass et jo scho gesot ginn, do gëtt et ganz vill Konkret Mesuren, déi ugekënnegt gi sinn, zum Deel Mesuren, déi et scho gouf, déi ofgeschaf goufen, elo gi se erëm agesat. Sinn dat Mesuren, déi an Ären Aen dozou féieren, datt de Bagger nees rullt? Also ech géif soen, de Programm ass effektiv a ville Punkte vague an ass och a ville Punkten d'Kontinuitéit vun der Gambia-Regierung vu virdrun. Do kann een net de Contraire dervu soen. Mee beim Logement effektiv, do kommen elo eng ganz Partie vu Moossnamen, déi déi nei Regierung wëll Aféieren, an dat direkt elo vum éischte Januar un. A mir mengen och, dass dat de richtege Wee ass, well mir hunn am Moment e Problem, mir riskéieren eng Baukris ze kréien, eng Wunnengskris hu mer souwisou. Bon, d'Grënn dovunner, déi ginn nach méi wäit, da schwätze mer erëm vu Wuesstum. Mee mir musse kuerzfristeg eppes maachen, fir d'Situatioun iergendwéi ze retten. An do sinn déi Moossnamen, déi d'Regierung elo ergräift, muss ech soen, als Oppositionspolitiker, mengen ech awer, si elo déi richteg. Ech mengen, et kënnt och nach méi wäit goen an d'TVA erëm erofsetzen op op eng zweet Wunneng, déi ee keeft, fir esou d'Investissementer mannst emol eng kuerz Zäit erëm unzedreiwen. Well am Moment gi mer do wierklech an eng Kris an dat riskéiert dono fir eist Land aarbechtsplaztechnesch, ekonomesch nach vill méi Schwieregkeeten ze bréngen. Also muss een an eisen Aen dee Geste do maachen. Ok, den Här Keup wollt kuerz an dann däerft Dir. Jo, ech wëll awer just der Madame Tanson soen eng Kéier, dass mer Wahlen haten den 8 Oktober. An ech mengen, de Verdikt war do relativ kloer vum Lëtzebuerger Wieler. Deen huet gesot, Ech wëll déi gréng Politik do net méi. An duerfir hunn déi gréng och vun 9 Sëtz si se zeréckgaangen op 4. Et war e ganz klore Verdikt. An ech muss soen, wann ech elo awer hei de Programm kucken, an dat ass e bëssen de Paradox bei der Saach, do gëtt déi Politik awer, zemol déi virdru gemaach ginn ass, wann der de PNEC kucken, dat alles, Klimapolitik, dat gëtt awer am Fong hei weidergefouert. An dat verstinn ech op där anerer Säit net, dass hei net méi dat verännert gëtt. Dir sidd jo och ugetrueden, fir eng Verännerung ze bréngen. Dat gesinn ech hei relativ wéineg. Ech gesinn do eng Kontinuitéit vun der Politik, déi Dir virdru gemaach hutt an déi vum Wieler awer Dat ofgeschlof heescht, déi gouf. Kritik ass fir Iech just esou eng Kritik gesot, mee am Fong am Programm fannt Der nach ze vill, si fir Iech nach vill ze vill där Elementer vun der viregter Regierung, vun enger grénger Ëmweltpolitik dran. Jo, absolut. Also et ginn eng Partie Saachen, ech menge mam Logement gëtt da gesot, gi Saachen ugepasst, ok, do kann een driwwer streiden, Ëmweltschutz. Mee wann ech awer da kucken, dee Plang fir de Klima, dee gëtt awer tel quel weidergefouert an do hu mer jo awer Elementer drastoe fir lues a lues och bei den Heizungen erauszeklammen a fir lues a lues eben awer ëmmer méi wäit ze goen. An dat geet am Endeffekt jo och net, dat muss een sech bewosst ginn, dat geet am Endeffekt net ouni iergendwann eng Kéier d'Leit ze zwéngen oder hinnen eppes virzeweisen, wat se musse maachen. An dat gëtt am Fong hei weidergefouert esou. An dat bedauern ech e bëssen, dass een do net d'Geleegenheet elo hei ergraff huet, fir déi Politik ze änneren. Dat heescht, wann Dir an der Verantwortung gewiescht wäert, dann hätt Dir zum Beispill den nationale Klimaplang Hu mer awer Engagementer um europäeschen an internationalen Niveau, an déi Saache sinn net a Fro gestallt a mir wëllen déi och realiséieren. Dat kann een awer och a Fro stellen an ech mengen, dat kann een och änneren. Mir haten d'Diskussioun ëmmer och iwwert de Verbrennungsmotor, bon, dat ass elo vläicht eng aner Diskussioun, mee de Punkt ass awer deen, och, jo, mee och, och um Niveau vun der EU, dat ass jo eng demokratesch Institutioun, och do kann ee Saachen änneren. Mee mir hunn effektiv. Här Keup, stéiert Iech dat elo, datt dat Ganzt Ministère des Genres et de la Diversité heescht, oder? Jo, ech mengen, mir hätten déi kënnen ofschafen, well ech mengen, datt a Lëtzebuerg Fraen mëttlerweil jo souguer méi verdénge wéi Männer an ech mengen, datt déi Gläichberechtegung do ass. Ech mengen och, datt wa mer vun. Wéi een jo och hei gesäit um Dësch mat zwou Fraen an an der Regierung mat der Opdeelung. Gläich, soe gläich Chancen, Gläichheet tëscht Mann a Fra brénge mer net fäerdeg, mee gläich Chancë kënne mer fäerdeg bréngen. Mee ech ginn awer do, an dee Punkt muss ech awer agoen, mir hunn effektiv eng Regierung, déi och an hirem Programm schreift, dass se gären en équilibert Gläichgewiicht hätt tëschent Mann a Fra op den héije Posten an der Fonction publique, awer da selwer an hirer Regierung dat Gläichgewiicht net virlieft, well do hu mer. 5 Fraen an 10 Männer. Ech hu guer kee Problem domadder. Mir sinn der Meenung, dass et egal ass, wéi e Geschlecht dass de hues. D'Haaptsaach ass, du bass kompetent. Nee, dat ass, jo, dat ass och flott. Mee dat ass am Fong net esou wichteg. Kënnt op d'Kompetenz un. Mee ech wëll just feststellen, dass eng Regierung, déi awer dann do schreift, dass se fir dat Gläichgewicht ass, dat net selwer anhält.